Sa iba pang bareta sa lado lokal Pamad Giraray nag-atubang sa sarong web seminar ang lokal na ekotibo kan siyudad din Iriga na si Mayor Madeleine Yurobi Alfilor kaibanan ang maralain na alkalde sa bilog na kinaban na kaibanan sa United Cities and Local Governments Asia Pacific o UCLG ASPAC. Sa makaduwang pagkakataon, nagkaigwan ng tsansa na may istorya kan alkaldesa ang mga good practices kan siyudad din Iriga tanganing malabanan asin man mapatinir na COVID-19 free ang siyudad kan Iriga. Sa lado man kan ibang mga alkalde sa Asia Pasipiko, pigsabi man kan mga ini ang sa indang mga lakdang tanganig malabanan ang COVID-19. Sa presente, panago sa pangaponan kan lokal na gobyerno kan siyudad din Iriga sa paagi ni Mayor Madeleine Yurobi Alfilor sa mga residentes na magkasararo asin magtarabangan para mapugulan ang paglaog kang COVID-19 sa syudad. Inasigurar pa man kan alkaldesa na makakalaom ang mga taga-Iriga na ginigibo ninda asin kan lokal na gobyerno kan syudad din Iriga katuwang ang mga frontliners ang sa indang makaya tanganig maging maray ang salud kan kada saro. Nagpatanid man si Mayor Madel Alfilor sa mga matatagas ang payo na sasangatan ng kaso ni sa ima na madadakop na nagbabalgar sa enhanced community quarantine na pinapasunod kan gobyerno nasyonal. Dagdag pa kan opisyal na para man sa karahayan ang sa indang ginigibo kung kaya hagad kani ang tabang kan lambang saro para malabanan ang COVID-19. Si Mayor Madel Yurobi Alfilor ang presenting treasurer kang United Cities and Local Governments Asia Pacific o UCLG ASPAC.